Molweni manene namanenekazi. Ja. Verskoon my vandag asseblief. Ek sal nie Engels praat nie. Ek sal nie Afrikaans praat nie, maar ek sal Xhosa praat. Manene namanenekazi, ndiyabulela ngeli thuba nindinika lona namhlanje ukuza apha ndithethe nani ningabazali nabahlobo bethu. Ndicela nje ukuba nindibekele ifowuni kuba ukhona ufotografa olapha, ndifuna umamele la mazwi ndizokwabelana nawe namhlanje. Sizoyifumana le esifumanayo kooma-YouTube nakula makhasi onxibelelwano. Into endifuna uyithetha namhlanje le yokuba nibalulekile bazali nabahlobo bethu. Ewe, abantwana balapha phambi kwethu babalulekile, kodwa nina nibalulekile. Ndifuna ukuthetha ngezinto ezimbini qha namhlanje. Emva kokuba ndizazise kuni, igama lam ndinguKhayelithu, ndingumqwatha uDikela uNoni uNtswayibani uQasindlela. Ndiphuma eCumakala kwilali yaseMabhele, ndafundisa isiXhosa kwesinye isikolo esilapha kufutshane kunale ndawo sikuyo ngoku. Kodwa ke izinto zimbini ndifuna ukuthetha nani ngazo namhlanje yibhokisi ematshisi yokuqala. Eyesibini ngumthi. Ngoku uyazibuza ukuba ibhokisi ematshisi nomthi zidibana njani ezi zinto ezimbini. Hayi, andizokutshisa loo mthi. Into yokuqala ndifuna uzosebenzisa isikhweko namhlanje. Niyasazi uba isikhweko siyintoni na? Abantwana yimithi emincinci. Xa uzolima imithi uqala ngembewu, kodwa ngoku sidlulile apho, yimithi emincinci ngoku le. Imithi yethu ikhula njani? Imithi ikhula ngelanga? Hayi. Imithi ikhula ngamanzi? Hayi. Umthi ukhula ngomhlaba olungileyo. Ngaphandle komhlaba olungileyo, le mithi esibona apha phambi kwethu ayikwazi ukukhula manene namanenekazi, ayikhuli. Ngubani ke olungisa umhlaba? Ngabazali, yilali, yingingqi yethu, ngabantu bethu. Kunyanzeleka uba thina silithandazele ilanga, siyithandazele nemvula. Kodwa kunyanzeleka uba thina silungise lo mhlaba kuzokhula le mithi yethu. Khumbula, silungisa umhlaba ukuze iingcambu zabo zingene nzulu apho kulo mhlaba. Khumbula, umthi akunyanzelekanga ukuba ahlale kwindawo enye. Ukuba uyafuna ungawugrumba ususe laa mthi uyowulima kwenye indawo. Kodwa into ebalulekileyo, laa mthi angashiyi iingcambo zakhe. Umsebenzi wethu obalulekileyo kunyanzeleka ukuba siqiniseke ukuba aba bahleli phambi kwethu bangayilibali le ndawo basuka kuyo, imvelaphi yabo. Bangoobani na? Mna ndiyazazi ukuba ndingubani na. Wena uyazazi ukuba ungubani na. Ukuba akuzazi ndicela uyozikhangela xa ufumene uphinde ubuye uzowufundisa aba. Fundi iphinde idibene nomntwana ongumXhosa ongakwazi uzithutha. Noba ukholwa ngantoni na, lo mntana kunyanzeleka ukuba azazi uba ungubani na. Nditsho ke ngoku kutheni baninzi kangaka abantwana kodwa abazali bambalwa kangaka namhlanje? Ngeli xesha siphila ngalo ngoku, bakhona abazali ababawela ukuba kwezinye iindawo. Kodwa kunyanzeleka ukuba thina singabantu abalapha namhlanje ababona le mini ebalulekileyo, sibafundise, sibe yimizekelo kwabanye abantu abangekhoyo apha. Khumbula, umthi okhula kakuhle onomhlaba olungileyo ngulaa mthi onkcenkceshelwa imihla ngemihla. Umntana ofundelwa ngumzali wakhe imihla ngemihla. Obaliselwa amabali, iintsomi, imihla ngemihla. Apho ke ndifika kule bhokisi ematshisi, utata wam wayesithi kum, ukuba uthethe ibhokisi ematshisi wema ecam kwenkomo yobisi,
washukumisa ibhokisi ematshisi. Loo nkomo izokunika ubisi oluninzi ngaphezu kwenye ongamanga ecamkwakhe. Ndingayiqondanga ke ngoku le ndithetha. Ndiye ndanesibindi ndatata andiyiqondi kodwa ke le nto uyithethayo. Wathi kum ayidibenanga nale nto yokuba unebhokisi ematshisi. Loo nkomo iyakubona ukuba ukhona. Upha umntana lo ome ecamkwakho namhlanje uzawukhula ngokukhawuleza nangendlela elungileyo kuba wena mzali ukhona. Ubukho bakho